ke hloke kwa batho ba bolela ba re mmale go ke molong wa bona le khone gona a ke sa kwa ka bare ke tšo bona ka mare e le gore ntwana e wele re ke mpopi bao le re udialang ke mothontowe theletša ke go botse gape mmale go o thomile ka go tšholola ditaola a re ga a bona ditagola o ka re ga a dikwe gabotse a re mama bona a ke eme ke ya go tšea mankgonyana gape nna ke tomotse matlho ke rena ke tse mankgonyana ena ke mang mosadi gape jole wa šhirila o taso a tlhakane le dikota selo sa gona sa bakone o se apešitše megopa a badimo o se tatile le ka pheta tša badimo gape ge se tsena mola o se beya fase wa tseba ke tšhogile ebile ke a katakata sejwalejwale sa bakolo waka e le gore dilo tšeo we nna ka re ke thakei ya le wena kwa mmale go ka se ke dipone wena tabe ke e kgolo go timetse dikgolo tše dintšintšina sejwalejwale wena gape mphesebe go botse o theleditše nkolo wa mankgonyane o ile go fitlha mongaka mmale go a napare mankgonyane dikgomo di ka mankgonyane di tšere ke ma a mo fetola ka tlhogo o šupa botlhabatšatši a re di ile botlhabatšatši ka šala ke maketse sejwalejwale sa mankgonyane o a bolela nkolo waka mankgonyane o a bolela gape o hlatsela ditaola ko gore motho we o na le ntwela ba reng ya fempa namile go a fempa ka mogouwe namile nkolo wa ka wa diang ka ke tla gomola le molong o ile ga a thoma go mo kuka e tla nae ka kwa mankgonyana a re mama bona okela wena ngwana maitsane o ne baka bale a nama a ufupa re mama bona a re mama bona ke nyako go tseba nna bona ntho ke motho e na le molomo ya bolela sa bakone katakathelwa o nkwa ga botse phušia maleho wa tsoga